Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, sahabat-sahabat di mana berada, insya-Allah pada hari ini kita akan mengulang kaji pelajaran bahasa Arab. Ulang kaji karena sebelumnya ini adalah pelajaran yang pernah kita ambil, tetapi pada waktu itu saya merekamnya atau membuat videonya dengan menggunakan papan tulis atau whiteboard. Maka kali ini kita gunakan slide ya. Jadi kita ulang kaji pelajaran sebelumnya. Mudah-mudahan dengan kajian ini dapat dengan jelas kita melihat hasilnya ya, tulisan dia. Kalau waktu itu masih kabur-kabur, kemudian kurang jelas ya, insya-Allah. Khair, insya-Allah kita akan belajar tentang huruf-huruf penting dalam Al-Quran. Namun sebelumnya kita ambil basic sekali atau dasarnya, yaitu pembagian kalimah. Jadi ini adalah pelajaran yang basic sekali dalam belajar bahasa Arab, yaitu mengenal kalimat atau mengenal perkataan dalam bahasa Arab. Di mana pembahagian kalimah ini terbagi kepada 3. Yang pertama adalah harf. Harf itu adalah huruf, ada isim, kata benda, kata nama, kemudian ada fi'il, kata kerja. Huruf ini apa? Huruf ini adalah yang merupakan bagian daripada kalimah adalah huruf yang mempunyai makna atau maksud tersendiri. Jadi huruf-huruf hijaiyah contohnya yang tidak ada maknanya, tidak ada maksudnya tersendiri, maka itu bukan bagian daripada harf, bukan bagian daripada kalimah. Di antara huruf-huruf ini ada yang satu saja huruf itu sudah memberikan arti, seperti bi dengan, ta demi, fa maka, fa ka ini seperti ya. Ada 2 huruf yang memberikan arti, yaitu seperti min dari, fi pada, an tentang. Ada yang 3 huruf ila contohnya kepada, ala ke atas, kemudian summa sebenarnya ada 3 juga sebab ada syaddu situ, maka itu adalah 3 huruf kemudian. Jadi itu huruf ya. Huruf-huruf ini huruf-huruf yang ada artinya. Jadi kalau ada huruf yang tidak ada artinya, seperti apa contohnya jim saja, ja, itu tidak memberi maksud apa-apa dalam perkataan bahasa Arab. Kemudian kita pindah kepada pembagian yang kedua, yaitu isim. Jadi isim ini adalah perkataan yang menunjukkan kepada nama, benda, binatang, tumbuhan, sifat dan beberapa bentuk khusus ya. Tanda-tanda isim ini, bagaimana kita mengenal isim itu? Ada tanda-tandanya, yaitu yang pertama, isim itu beralif lam. Contohnya Ar-Rahman, Ar-Rahim, Alhamdu, Al-Alamin ya. Kemudian yang kedua, isim itu bertanwin. Sebab fi'il tidak akan bertanwin, hanya isim saja yang bertanwin, atau beberapa huruf ya, ada juga yang bertanwin. Contohnya sawaun, sawaun kasoyibin, itu soyibin situ ya baris bawah kan ada kah. Kathiran, jadi ada sawaun baris depan 2, baris 2 bawah, baris 2 atas. Itu adalah tanda-tanda kepada isim. Kemudian yang ketiga adalah isim itu juga dimasuki huruf jar. Nanti ada pembahasan tertentu nanti apa itu huruf jar, insyaAllah ya. Kemudian pembagian ketiga dari kalimah adalah fi'il. Fi'il itu apa? Fi'il itu adalah kata yang menunjukkan kepada pekerjaan atau perbuatan. Fi'il ini mengandungi waktu atau masa dan memiliki bentuk tersendiri yang berbeda dengan isim dan huruf. Contohnya di sini saya ambil contoh darasa. Darasa telah belajar. Ini fi'il yang memberi maksud telah atau lampau. Kemudian yadrusu adalah fi'il mudhari atau fi'il yang menunjukkan masa sekarang akan datang. Jadi yadrus itu artinya sedang belajar. Kemudian udrus itu adalah fi'il amar atau fi'il yang menunjukkan perintah. Nanti kita akan bahas satu-satu tentang ini insya-Allah pada pertemuan yang akan datang ya. Okey, kita masuk kepada apa saja huruf-huruf yang penting dalam Al-Quran.
Kita ambil fokus kepada 3 huruf ini ya. Yang pertama adalah huruf jar. Huruf jar itu adalah kasrah. Jadi huruf jar ini membuat perkataan yang ada setelah dia berbaris kasrah, dan huruf jar ini adalah khas atau khusus masuk kepada isim ya. Kemudian yang kedua huruf nasab. Huruf nasab ini adalah huruf yang menjadikan perkataan yang ada setelahnya berbaris fathah atau baris atas, dan baris nasab ini atau huruf nasab ini terbagi pada 2. Ada huruf nasab yang masuk pada isim, ada yang masuk pada fi'il. Kemudian huruf jazam adalah huruf yang khusus masuk kepada fi'il mudhari', dan huruf ini akan menjadikan fi'il mudhari' itu akan disukun atau akan dimatikan hujungnya. Okey, kita akan hurufkan satu-satu tentang 3 huruf ini, huruf yang penting dalam Al-Quran. Okey, kita mulai daripada huruf jar dulu. Huruf jar ini adalah huruf yang memberikan kesan kasrah, kesan jar pada isim, atau menjadikan isim yang ada selepas dia berbaris kasrah atau pada hujungnya ya, kasrah pada hujungnya. Contohnya al-baitu. Al-baitu ini asalnya di berbaris depan atau dhammah. Kemudian setelah dimasuki huruf jar, maka baitu itu menjadi baiti, dan salah satu huruf jar adalah fil baiti ya. Contohnya lagi al-masjidu menjadi al-masjidi sebab ada minal masjidi ya. As-suqu kemudian dia menjadi as-suqi sebab ada huruf jar iaitu ilah. Ini contohlah ya, contoh kesan huruf ini kepada perkataan yang ada setelahnya iaitu isim. Nah, apa saja huruf jar ini? Mari kita lihat kepada slide seterusnya. Huruf jar ini adalah yang pertama min itu huruf yang paling masyhur ya. Boleh dikatakan adalah huruf-huruf jar ini adalah huruf yang paling banyak digunakan di dalam Al-Quran. Oleh kerana itu sebaiknya kita hafal huruf ini. Yang pertama adalah min itu dari, artinya dari ya, atau daripada. Di dalam Al-Quran banyak disebutkan min ini, di antaranya dalam surah Al-Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ini ternyata ada saya kursornya ya. Minta maaf, di sini ada space, ada kesalahan sedikit pada waktu menyusunnya. Jadi subhanalladzi asra bi 'abdihi minal masjidil lailam minal masjidil haram. Min ini adalah huruf jar, dan maka masjid ini yang berbaris bawah hujungnya itu adalah kesan atau fungsi daripada huruf jar itu. Jadi subhana itu adalah maha suci, zat yang telah memperjalankan hambanya pada waktu malam dari Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa ya, Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Ini ada yang kurang lagi sini. Kemudian contoh lain daripada contoh min pada ayat lain adalah contohnya dalam surah yang kita semua hafal iaitu surah An-Nas. Contohnya minal jinnati wan nas. Min itu huruf jar, maka jinnah ni dijar dengan baris bawah. Okey, sebab ada huruf jar. Kemudian yang kedua daripada huruf jar adalah ila. Ila artinya ke atau kepada ya. Jadi tuan-tuan dan puan yang boleh menyimak ini boleh menyiapkan buku tulis untuk menulis makna-makna dia ya. Kemudian untuk mengenal atau mengetahui makna-makna ayat ini, kita boleh merujuk kepada tafsirnya tersendiri. Di sini saya sudah menuliskan surah-surahnya ya. Jadi kita boleh rujuk sendiri ke terjemahan-terjemahan atau sebaiknya menggunakan terjemahan perkata. Kemudian sini ilah, kedua adalah ilah. Contohnya adalah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ilah ini huruf jar, maka ilah ini menjadikan isim yang ada setelahnya berbaris bawah, mana dia itu perkataan sabili ya. Pada sabili ini berbaris bawah. Sabili rabbika bil hikmah. Ud'u berdakwalah kamu ila sabili rabbika, kepada jalan Tuhanmu, bil hikmati dengan cara hikmah, wal mau'izatil hasanah, dan dengan pengajaran yang baik, mau'izal hasanah. Okey, kemudian yang kedua ada contoh lain daripada contoh ilah ini. Contohnya dalam surah Al-Ghasyiyah, wa ilal jibali kaifa nusibat, dan kepada gunung ganang, bukit bukau, kaifa nusibat, bagaimana ia ditegakkan. Di sini ada ilah, dan kesan pada ilah kita dapat melihat pada perkataan jibal, di mana jibal ini berbaris bawah itu kerana ada ilah ya. Okey. Kemudian huruf yang seterusnya an
Contoh dalam Quran, alladzina hum an salatihim sahun, dalam surah Al-Maun. Kita semua hafal insya-Allah ini ya. Ini adalah di antara surah-surah pendek. Alladzina hum an salatihim sahun, iaitu orang-orang yang di dalam salatnya mereka sahun, itu lalai. Jadi an ini adalah huruf jar, dan salati ini adalah dijar oleh an dengan tanda bawah ini salati ya. Itu dah kesan. Kemudian yang keempat daripada huruf jar ini adalah ala. Minta maaf, ini ada kesalahan tulisan ini ya. Minta maaf. Ala, kita bisa lihat ala ini di ayatnya, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Di wala yahuddu ala ta'amil miskin. Jadi dia di antara orang yang mendustakan agamanya, agama Islam itu adalah orang yang tidak menggalakkan untuk menganjurkan untuk memberikan makan kepada orang miskin ya. Ini orang-orang kafir, orang-orang kafir atau orang munafik. Mereka tidaklah berbuat baik dan juga tidak mengajak orang lain untuk berbuat baik ya. Jadi ala ta'ami, ta'am ini adalah berbaris bawah, itu karena ala ini adalah huruf jar. Okay? Kemudian yang kelima, fi. Contoh dalam surah An-Nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Suduri ini adalah isim, kemudian suduri ini dijar dengan baris bawah karena ada huruf fi. Kemudian seterusnya bi, yang keenam adalah bi. Contohnya Quran, qul a'udzu birabbin nas. Bi di sini adalah huruf jar, maka rabbi ini berbaris bawah dijar oleh bi, itu adalah kesan daripada huruf jar. Kemudian seterusnya adalah ketujuh adalah ka. Contoh dalam Quran, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa itu maksudnya tiada, kamitslihi seumpamanya syai'un sesuatu, jadi tiada yang serupa dengannya, iaitu Allah. Wa huwas samiul alim, dan dialah maha mendengar dan maha melihat. Di sini pada perkataan misli, itu adalah isim yang berbaris bawah, itu kesan daripada huruf jar, iaitu ka. Okay? Kemudian yang ke-8 yang terakhir di sini adalah li. Contoh dalam Quran adalah fasalli li rabbika wanhar. Li ini adalah huruf jar, maka rabbi ini adalah isim yang dijar oleh li dengan baris bawah. Itu kesan daripada huruf jar. Jadi di sini dalam Quran ada 8 huruf jar yang dia menjarkan isim, iaitu min, ila, an, ala, fi, bi, ka, li. Itu di antara huruf-huruf jar yang menjarkan isim yang ada dalam Quran. Okey, itu huruf yang pertama, bagian pertama. Mudah-mudahan kita dapat memahaminya. Dan seterusnya, huruf yang seterusnya adalah, terlupa kita ada latihan. Latihan pertama, latihan tentang huruf jar. Di sini tandakan huruf jar yang terdapat dalam ayat berikut. Coba tuan-tuan dan puan-puan melihat ayat ini dan tandakan. Mungkin untuk sementara mungkin boleh ditulis di kertas apa huruf jar yang ada dalam ayat ini. Saya bacakan ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth wa takunul jibalu kal 'ihnil manfush. Kemudian summa latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ini ayat ini. Di sini ada beberapa contoh tadi kutipan ayat-ayat daripada surah-surah yang berlainan ya. Saya masukkan ke sini. Silakan dilihat apa saja huruf jar yang ada dalam ayat-ayat ini. Okey, berikut jawapannya. Saya akan bagi jawapan sendiri ya. Mudah-mudahan tuan-tuan pun dapat menjawab dengan sesuai dengan jawapan yang betul. Okey, di sini saya telah memberikan tanda dengan warna merah apa saja huruf-huruf jar yang ada di dalam ayat berikut tadi ya. Yang pertama di sini adalah ada ka, kal farashi, kemudian ada kal ihni ya, ka itu adalah huruf jar. Kemudian ada anin naim, kita dapat melihat kesannya dengan baris bawah. Kemudian ada bi pada bi ashabi, itu adalah huruf jar. Kemudian ada fi ini adalah huruf jar. Ada tadlilin berbaris bawah.
alaihim juga huruf jar, tetapi masuk kepada him ini kata ganti nama. Nanti ada perbahasan tersendiri tentang ini ya. Jadi tak semuanya apa yang dimasukkan huruf jar itu terus berbaris bawah, ada juga yang tidak dapat berbaris bawah kerana dia adalah kata ganti nama atau dinamakan dengan dhamir ya, dhamir. Kemudian ada seterusnya ada B ini huruf jar, hijaratin dijar dengan baris bawah. Ada min huruf jar, sejilin berbaris bawah kerana ini adalah isim juga ya. Kemudian ka'asfin berbaris bawah. Jadi itu semua kesan-kesan atau huruf-huruf jar yang ada di dalam latihan ini. Maka itu bahagian pertama dari huruf-huruf yang penting, iaitu pertama tadi huruf jar, dan sila dihafal hurufnya kerana ini adalah huruf yang paling banyak kita temui atau jumpai di dalam Al-Quran. Kemudian seterusnya kita masuk pada huruf yang kedua, iaitu huruf nasab. Huruf nasab. Huruf nasab ini terbagi kepada dua. Ada huruf nasab yang masuk kepada isim, ada juga yang kepada fi'il mudhari' ya. Jadi kedua-duanya baik itu masuk pada isim ataukah masuk pada fi'il mudhari', kedua-duanya akan dinasabkan, dan nasab itu adalah baris fathah. Jadi kita ingat ya, kalau jar tadi baris kasrah, kalau nasab ini adalah baris fathah atau baris atas. Okey, kita masuk pada bahagian pertama dari huruf nasab ini adalah huruf nasab yang masuk pada isim. Di sini ada 6 huruf, iaitu inna, anna, ka'anna, lakinna, laita dan la'alla ya. Huruf yang pertama adalah inna. Contohnya dalam Quran yang kita hafal dalam surah Al-Asri, iaitu innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusrin. Inna itu adalah huruf nasab, maka insan ini adalah isim yang dinasabkan oleh inna dengan baris atas ya. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia itu berada pada kerugian ya. Kemudian yang kedua anna. Anna ya, ingat anna ini hampir sama dengan inna. Kalau inna hamzahnya di bawah, kalau anna hamzahnya di atas. Ini di sini alam, contohnya alam ta'lam annallaha lahu mulku samawati wal ard. Alam ta'lam, adakah kamu mengetahui annallah, bahawa sesungguhnya Allah lahu mulku samawati wal ard, baginya kerajaan langit dan bumi. Okey. Kemudian yang ketiga ka'anna. Ka'anna ini adalah huruf, ini adalah di antara huruf nasab yang menasab kepada isim. Kita baca contohnya di sini. Wa idza tusla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi uzunaihi waqra fabashshirhu bi'adzabin alim. Okey, wa idza tusla alaihi ayatuna, apabila dibacakan ke atas dia ayat-ayat kami, walla mustakbira, dia berpaling dalam keadaan takabur, sombong ya. Ka'allam yasma'ah, seakan-akan dia tidak mendengarnya. Ka'anna fi uzunaihi waqra, seakan-akan di kedua telinganya itu ada waqra, penutup. Fabashshirhum bi'adzabin alim, maka sampaikan berita kepada dia tentang adanya azab yang sangat pedih yang Allah sediakan untuk mereka yang tidak mau mendengarkan ayat Allah ini. Dalam ayat ketiga tadi ini ada ka'anna, huruf nasab, maka ada isim yang dinasabkan tapi jauh ya, iaitu waqra. Waqra ini adalah isim yang dinasabkan oleh ka'anna ya. Dia ada perantara antara fi uzunaihi ini antaranya. Ini ada pembahasan tertentu nanti pada pembahasan nahwu nanti insya-Allah. Okey, kemudian yang keempat adalah laita. Di dalam Al-Quran ada contohnya banyak ya. Atau bukan, tidak sebanyak huruf yang lainlah huruf jar. Contohnya adalah qala alladzina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya qarun innahu ladzu hazzin azim. Berkata orang-orang yang menginginkan kehidupan dunia, ya laita lana, wahai seandainya, sekiranya, lana bagi kami, mithla ma utiya qarun, seperti apa yang diberikan kepada Qarun. Jadi laita ini dikenal dengan nama at-tamanni, angan-angan. Jadi dia huruf angan-angan, digunakan untuk berangan-angan atau perkara yang susah untuk didapatkan. Begitulah yang berlaku pada manusia ya pada waktu itu, yang berangan-angan ingin seperti Qarun, sehingga mengatakan mereka ya laita lana misla ma utiya Qarun.
wahai sekiranya bagi kami apa yang seperti apa yang diberikan kepada Qarun. Mana isim laita yang dinasabkan, iaitu saya warna tandakan merah di sini, iaitu mithla ya. Mithla ini berbaris atas sebagai fungsi daripada laita tadi ya. Laita ini adalah huruf nasab. Ini pun nanti ada perbahasan lanjut nanti pada pelajaran nahwu, kenapa selepas laita bukan langsung kepada isimnya, ada perantara antara keduanya ya. Itu ada perbahasan tertentu nanti pada advance nahwu nanti insyaallah. Okey. Kemudian yang kelima yang menjadi huruf nasab kepada isim adalah la'alla. Contohnya dalam Quran, wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Wa ma yudrika, dan tahukah kamu, la'alla as-sa'ata, boleh jadi as-sa'ata, hari kiamat itu, qariba, hampir, takunu qariba, akan menjadi hampir. Dan memang hari kiamat itu telah hampir dengan kita ya. La'alla ini adalah huruf nasab, dan apa yang ada setelahnya itu sa'ata isim. Isim ini dinasab dengan baris fathah, as-sa'ata ya. Kemudian yang ke-6 yang terakhir daripada huruf nasab kepada isim adalah lakinna, tetapi. Tetapi ya. Contoh dalam Quran, wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Wa ma kafara wala Sulaiman, dan maksud Nabi Sulaiman tidaklah kafir. Walakinna syayatina kafaru, tetapi syaitan-syaitan itulah yang kafir. Syaitan-syaitan ini yang kafir. Yu'allimuna an-nasa sihra, mereka mengajarkan kepada manusia tentang sihir. Jadi tuan-tuan dan puan, dalam kumpulan ini kita ada 6 kumpulan huruf-huruf yang masuk dalam kategori huruf nasab, dan semuanya ini akan menasabkan isim yang ada setelahnya. Namun contoh yang kita datangkan tadi, ada yang tidak langsung setelah huruf itu ada perantara, itu nanti ada pembahasan khusus tentangnya. Yang jelasnya mesti ada isimnya. Jadi apa yang ada setelah inna mesti ada isim yang dinasabkan ya. Okey, di sini ada latihan untuk kita buat. Sebelum latihan ini kita masuk pada nasab fi'il dulu, minta maaf. Jadi ini huruf nasab kepada fi'il adalah bahagian kedua daripada huruf nasab yang menasabkan, yang membuat perkataan yang ada setelahnya itu berbaris atas. Okey, huruf nasab kepada fi'il ini ada beberapa di sini. Pertama an, lan, idzan, kai, izan tadi an, lan, kai, lam ta'lil, lam juhud, fa sababiyah, hatta wa ma'iyah. Ada berapa itu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 juga ya. Seperti dengan huruf jar tadi ada 8. Huruf nasab pada fi'il pun ada 8 juga. Kemudian yang pertama adalah an. Ini pertama. Contohnya dalam Quran, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Faman hajjal baita, barang siapa yang berhaji ke Baitullah, aw i'tamara, ataukah umrah, fala junaha alaihi, maka tidak ada dosa baginya ayat tawafa bihima, untuk tawaf kepada keduanya, iaitu kepada Safa dan Marwah. Jadi ayat ini sebenarnya berkaitan dengan Safa dan Marwah, di mana pada masa zaman jahiliyah Safa dan Marwah ini adalah jadikan tempat berhala. Sehingga ketika Islam menyuruh orang Islam berat untuk melaksanakan sa'i. Kenapa? Sebab di atas sofa itu dulu ada berhala-berhala, begitu juga dengan di Marwah ada berhala-berhala yang disembah oleh orang-orang kafir, maka membuat mereka berat untuk melaksanakan sa'i tersebut. Maka ayat ini turun, iaitu tidak ada dosa bagi kamu untuk bertawaf. Yang tawaf di sini adalah sa'i, sebab tawaf itu mengelilingi. Jadi Safa dan Marwah itu 7 kali pusingan. Safa ke Marwah itu dikira 1, Marwah ke Safa dikira 2, dan seterusnya sampai kepada 7 pusingan ya. Itu juga namanya tawaf, sebab tawaf itu adalah keliling ya. Dan ayat ini mengenai perkara tersebut, dan di sini ada an, huruf nasab yang masuk kepada fi'il mudhari'. Mana fi'il mudhari'nya? Ya tawafa. Dan perlu ketahui bahawa fi'il mudhari' itu adalah fi'il yang bagi bentuk kedua. Jadi kalau kita ada contohnya fa'ala, itu fi'il madhi namanya, fi'il yang menunjukkan masa lampau. Yaf'alu itu adalah bentuk mudhari'nya.
Untuk mudhari' itu menunjukkan masa yang sekarang dengan akan datang. Jadi ada dua waktu yang dikandungi oleh huruf nasab oleh fi'il mudhari' ini, sekarang dan akan datang. Kemudian tanda-tandanya fi'il mudhari' ini adalah di awalnya ada 4 huruf, salah satu daripada 4 huruf iaitu anaitu, alif, nun, ya dengan ta, ya. Anaitu, ataukah mungkin kita boleh ringkaskan dengan perkataan Anita. Kalau tak mau dengan Anita, Anita pun boleh juga, ya. Nah, itu ya tanda-tanda fi'il mudhari'nya. Dan ketika ada huruf nasab ini masuk kepada fi'il mudhari' tersebut, maka fi'il mudhari' itu akan dinasab dengan tanda atas. Mungkin ada tanda lain nanti, tapi kita akan bahas pada pembahasan yang lain pada pelajaran nahwu nanti, insya-Allah. Untuk basic ini kita ambil satu tanda atau iaitu baris atas, ya. Mana dia perkataan an ini adalah huruf nasab, dan yatawafa adalah fi'il mudhari' ini berbaris atas, ya. Kemudian yang kedua daripada huruf nasab kepada fi'il mudhari' adalah lan. Lan, contohnya innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika hum waqudun nar. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir, lan tughniya anhum, tidak bermanfaat bagi mereka itu, amwaluhum, harta mereka, wala auladuhum, dan juga anak-anak mereka, minallahi, daripada Allah, syai'an, sesuatu sedikit pun. Maksudnya gini, orang-orang kafir ini, harta-harta mereka yang mereka miliki, harta yang mewah, yang melimpah ruah yang mereka miliki itu, anak-anak yang mungkin hebat-hebat yang mereka ada, tak sedikit pun memberi manfaat untuk mereka di akhirat nanti di sisi Allah, ya. Wa ulaika hum waqudun nar, mereka hanya menjadi waqud, bahan bakar an-nar, api neraka. Jadi bersyukurlah kita, teman-teman, sahabat-sahabat sekalian yang diberikan hidayah untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita tidak beriman, kita termasuk orang-orang kafir, maka tidak ada sedikit pun yang dapat bermanfaat bagi kita, baik itu harta yang kita miliki, bagi itu anak yang kita miliki tidak dapat mendoakan kita. Sebab mungkin anak itu akan muslim pada kemudian hari masuk Islam, tetapi anak itu tidak dapat mendoakan ibu bapa dia sebab terputusnya, dia tak dapat menerima, tidak akan sampai karena terputus akidahnya, ya. Jadi alhamdulillah wa syukurillah, kita termasuk dalam golongan-golongan yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, pada huruf yang kedua ini iaitu lan, dalam ayat ini kita jumpai ada lan, dan apa yang setelah lan ni adalah fi'il mudhari' tughniyah. Apa tandanya di fi'il mudhari'? Dimulai dengan ta. Ini saya tanda ni, tunjuk ini adalah ta. Ta ini adalah salah satu di antara tanda mudhari'. Kalau yang tadi di ayat pertama itu menggunakan ya, kemudian di sini ayat kedua ini menggunakan ta. Kemudian apa lagi? Setelah lan, maka fi'il mudhari' yang ada setelah dia berbaris apa? Berbaris atas. Inilah baris atas dia sebagai kesan atau fungsi daripada lan tadi. Okey, insya-Allah boleh dipahami, ya. Jadi an itu bahawa lan itu tidak akan, tidak akan. Jadi di sini memberi maksud tidak akan bermanfaat. Okey. Kemudian yang ketiga dari huruf nasab kepada fi'il mudhari' ini adalah kai. Contohnya di sini, faraja'naka ila ummika kay taqarra 'ainuha wa la tahzan, ya. Faraja'na ini dalam surah Taha, ini berkaitan dengan kisah Nabi Musa alaihissalam ketika Nabi Musa masih bayi lagi, masih baby lagi, ya. Ketika itu Nabi Musa setelah dilahirkan, Fir'aun dan
bala tenteranya waktu itu memburu semua bayi-bayi yang baru lahir. Seketika menjumpai bayi lelaki, maka bayi lelaki itu akan diambil dan dibunuh. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menjaga Nabi Musa. Ketika Nabi Musa telah dilahirkan, maka ibunya membawa dia ke sungai, dan waktu itu sungai Nil ya, dihanyutkanlah ke sungai Nil. Kemudian baby itu ditemui oleh isteri Firaun sendiri, dan ternyata Nabi Musa besar di dalam istana Firaun. Masya Allah. Kemudian ketika bayi ini mau menyusui, tiada seorang pun yang diterima oleh bayi Musa, Nabi Musa, kecuali ibunya. Maka ibunya dah dipanggil ke istana tanpa diketahui bahawa itu adalah ibunya. Ibu itulah yang menyusui si bayi Nabi Musa alaihissalam. Maka ayat ini mengatakan, faraja'naka ila ummika, kami mengembalikan engkau wahai Nabi Musa kepada ibumu, meskipun kamu tinggal di istana Fir'aun yang mengaku sebagai Tuhan, tetapi tidak ada seorang pun yang dapat menyusui kecuali ibunya. Maka kami kembalikan ibumu kepada engkau. Masya Allah. Kay taqarra ainuha, supaya tenteramlah ainuha, hati ibunya, wala tahzana, tidak bersedih. Siapa yang tidak bersedih apabila berpisah dengan babynya. Khair, insyaAllah. Itu jadi pada ayat ketiga ini kita ketemui di situ ada perkataan taqarra. Taqarra ini adalah fi'il mudhari'. Apa tandanya fi'il mudhari'? Di awalnya ada huruf apa? Ada huruf ta. Ini ada huruf ta di awal dia, dan kesan atau fungsi daripada ka ini adalah menjadikan fi'il mudhari yang ada setelah kai itu berbaris atas, iaitu pada ra. Mana kursor saya ni? Okey, pada ra ini ya. Ini pada ra ini. Okey, jadi kai taqarrah. Sebab kalau tidak ada kai, maka perkataan itu menjadi taqarruh. Tapi adanya kai sehingga dia menerima tanda atas. Okey, kemudian kita pindah kepada huruf seterusnya. Yang keempat adalah li. Dan minta maaf ada tambahan di sini ya. Li, sebenarnya li saja. Contohnya dalam Al-Quran dan dalam surah Al-Maidah ayat 28. Tuan-tuan boleh melihat mushaf, melihat makna perkata daripada ayat ini, dan minta maaf karena dia lari tulisannya ya. Sepatutnya dia bersambung bersusun, tapi di sini lari, minta maaf. Kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulak. Ini berkaitan dengan kisah anak Nabi Adam, iaitu Qabil dengan Habil, di mana Qabil si abang ini tidak diterima sedekahnya, manakala si Habil adik diterima sedekahnya, sebab dia mensedekahkan yang terbaik dari hasil yang dia usahakan. Maka kecemburuan inilah yang membuat si abang ini sakit hati dan ingin membunuh adiknya. Tetapi ketika itu maka adiknya mengatakan, walaupun kamu menghulurkan, la in basatta, sekiranya engkau menghulurkan tanganmu, yadaka, kepada menghulurkan tanganmu kepada aku, litaqtulani, untuk engkau membunuhku. Jadi ini li untuk, itulah lam ta'lil namanya, lam yang menunjukkan kepada tujuan. Jadi apa tujuan Qabil menghulurkan tangannya, memanjangkan tangannya? Itu untuk li, untuk apa? Li taqtulani, untuk engkau membunuhku. Ma di sini adalah nafi, tidak. Ma ana bibasitin, aku tidak membentangkan tanganku atau menghulurkan tanganku ilaika, kepada engkau, liaqtulka, untuk membunuh kamu. Jadi ini perkataan si adik Habil ya. Jadi Habil mengatakan bahawa kalau kamu hendak membunuhku, maka aku tak akan membunuh kamu ya. Di dalam ayat ini dua kali disebutkan li, dua kali didatangkan lam ta'lil. Yang pertama pada perkataan li taqtula, taqtula ini fi'il mudhari' didahului dengan ta, dengan lamnya berbaris atas. Ini ya, ini baris atas la ini sebagai kesan daripada li tadi, huruf nasab. Begitu juga pada perkataan aqtula, asalnya aqtulu, kemudian sebab ada li, maka
fi'il mudhari ini dinasab dengan baris atas, ya. Baris atas itu ada pada lam yang saya tunjuk ini, ya, insyaallah. Okey, kemudian yang kelima, kita pindah kepada 5 daripada huruf-huruf nasab kepada fi'il mudhari ini adalah lamul juhud. Apa bezanya dengan lam ta'lil? Lam ta'lil itu adalah lam yang menunjukkan tujuan atau sebab dilakukan perbuatan itu. Kalau lam juhud ini dia memberi maksud atau membawa tujuan pengingkaran. Juhud itu mengingkari, ya. Jadi ada li itu menegaskan satu pengingkaran. Contoh ayatnya adalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Seulang lagi, wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Tiadalah Allah menzalimi mereka. Jadi walakin kanu, tetapi diri mereka lah yang menzalimi diri mereka sendiri. Tetapi mereka lah yang menzalimi diri mereka sendiri. Di dalam ayat ini ada lamul juhud, iaitu pada perkataan liyadhlimah. Lam itu adalah lamul juhud, dia berbaris bawah, sama dengan lam ta'lil sebenarnya, tetapi tak sama makna dia. Kalau lam ta'lil tadi memberi maksud tujuan untuk, tetapi lam juhud ini adalah menegaskan pengingkaran, maka lam juhud ini akan datang setelah ada penafian, dan penafian itu pada makana. Jadi wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Okey. Jadi lam juhud itu ada pada li, kemudian masuk pada yadhlima yang asalnya yadhlimu, tetapi sebab ada li ini huruf nasab, maka berubahlah mu itu menjadi ma. Okey, boleh dipahami insya-Allah. Kemudian seterusnya huruf yang keenam yang menasabkan fi'il mudhari adalah fa sababiyah. Fa sababiyah ini maksudnya fa yang menunjukkan sebab musabab, ya. Contohnya dalam Quran, iaitu dalam surah Al-Isra ayat 22. Contohnya ni, wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fataq'uda madhmuman mahzulah. Jangan kamu jadikan, la taj'al, jangan kamu jadikan ma'allahi, bersama dengan Allah, ilahan akhar, Tuhan yang lain. Maksudnya jangan kalau kamu menyekutukan Allah. Jangan kamu menyekutukan Allah dengan tuhan-tuhan yang lain. Fataq'uda, maka kamu akan terduduk atau kamu akan tinggal mazmuman, dalam keadaan mazmum ini tercela, malkhzula dan terhina, ya. Jadi apabila kita membuat satu perbuatan syirik, maka orang itu akan menjadi orang yang tercela. Dalam ayat ini, tuan-tuan, di sini ada perkataan taq'udah yang asalnya adalah qa'ada yaq'udu. Du itu baris asal dia. Kemudian di sini dalam ayat ini dinasab dengan baris atas, itu sebab ada fa sebagai huruf nasab. Kemudian yang ketujuh daripada huruf nasab ini adalah waw ma'iyah. Waw ma'iyah, contoh dia adalah dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Ataukah hasibtum, kamu mengira, an tadkhulul jannah, bahawa kamu akan masuk dalam syurga, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, dan belum mengetahui, maksudnya Allah belum mengetahui alladhina jahadu minkum, orang-orang yang berjihad di antara kamu, wa ya'lamas sabirin, dan dalam masa yang sama mengetahui orang-orang yang sabar. Jadi ma'iyah itu maknanya bersama, ya, bersamaan dengan itu. Fi'il mudhari ini dinasab dengan bahasa atas, sebab di sebelumnya ada waw ma'iyah. Jadi dengan tanda apa? Dengan tanda atas, iaitu baris atas ma itu, ya, pada perkataan ma. Dikatakan waw ma'iyah karena waw ini memberi arti tersendiri, iaitu mengandungi makna bersama. Okey, kemudian yang ke-8, yang 8 huruf nasab adalah
hatta. Hatta contohnya dalam Al-Quran, fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri innallaha ala kulli syai'in qadir. Fa'fu wasfahu, maafkanlah, berlapang dadalah, hatta ya'ti Allahu bi amri, sehingga datang Allah mendatangkan urusannya, perintahnya. Innallaha ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah atas segala sesuatu itu maha kuasa. Dalam ayat ini kita ada hatta sebagai huruf nasab, maka ya'tiya itu adalah fi'il mudhari' yang dinasabkan dengan tanda atas, ya. Ya'tiya, tanda nasabnya itu adalah pada ya yang di hujung tu, ya. Ya yang di hujung berbaris atas. Ini saya tandakan, saya tunjuk, ya. Ya yang pertama pada ya itu adalah tanda mudhari' sama dengan ya lama sebelumnya. Kalau ataukah pada ta pada nomor 6, ya. Jadi itu semua huruf, 8 huruf, huruf-huruf nasab yang kita semoga kita dapat memahaminya dan menghafalnya, sebab ini adalah huruf-huruf penting, huruf yang memberi kesan kepada fi'il mudhari', dan sebelumnya adalah huruf-huruf yang masuk kepada isim. Okey, tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat sekalian, kita ada latihan di sini. Cuba perhatikan ayat ini. Soalan dia adalah tandakan huruf nasab isim atau nasab kepada isim dan huruf nasab kepada fi'il pada ayat di atas. Mungkin tuan-tuan boleh menggarisbawahi dan tandakan nombor 1 untuk yang isim dan nombor 2 untuk yang fi'il, ataukah mewarnakan, dan saya akan warnakan di sini mana yang huruf yang masuk pada isim dan mana huruf yang masuk kepada fi'il mudhari'. Okey tuan-tuan, silakan diperhatikan ayat sini. Saya bacakan dalam surah Kahfi ni, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qaiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Kemudian contoh lain, am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kana min ayatina ajaba. Contoh lain lagi dalam surah apa ni, Al-Baqarah kalau tak salah, qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Kemudian seterusnya, inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Minta maaf sedikit, ya tuan-tuan. Okey, silakan dilihat di sini apa saja huruf-huruf nasab kepada fi'il dan apa saja huruf-huruf yang menasabkan isim. Okey, berikut jawabannya saya akan buka. Tuan-tuan boleh menandakan sendiri, ya. Okey, ini jawapannya. Jadi yang huruf nasab kepada terbalik ternyata, ya. Saya terbalik menikannya. Yang minta maaf di sini ada kesalahan, itu manusia tuan-tuan. Jadi sahabat-sahabat sekalian, namanya juga manusia. Manusia itu selalu berada dalam keadaan salah, tersilap. Jadi kalau ada kesilapan di sini maka minta maaf. Di sini terbalik. Yang sepatutnya merah itu untuk isim, saya jadikan untuk fi'il. Yang sepatutnya biru itu adalah untuk fi'il, tapi saya jadikan isim. Itu biasalah manusia, tuan-tuan, ya. Jadi li itu adalah huruf nasab yang masuk pada fi'il mudhari'. Hatta juga seperti itu, dan an, lan. Jadi kita ada 4 huruf nasab kepada fi'il mudhari' di sini, iaitu li, lan, hatta dan an. Okey, kemudian ada 3 yang kita jumpai di sini adalah huruf yang masuk pada isim, iaitu menasabkan isim, iaitu anna. Anna masuk pada isim dan isim dia ada perantaranya. Isim yang dinasabkan oleh anna adalah pada ajran, ya. Kemudian anna yang kedua adalah pada ashaba. Anna yang ketiga bukan anna yang, tapi inna. Inna adalah Allah, ya. Jadi jelas di sini tanda-tanda nasabnya, ya tuan-tuan. Jadi ada 3 huruf nasab pada isim dan ada 4 nasab kepada fi'il mudhari'. Okey, ya, jadi itu dia bagian yang kedua. Jadi kita perlu hafal huruf-hurufnya, iaitu huruf jar tadi, min, ila, an, ala, fi, kemudian kali, li dengan ba itu, kemudian huruf nasab pada isim, inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Kemudian huruf nasab kepada fi'il, iaitu an, lan, kai,
lam ta'lil, lam juhud, kemudian fa sababiyah, kemudian apa lagi, hatta, ya, wa ma'iyah dan hatta. Okey, kita pindah kepada huruf yang ketiga. Kita insya-Allah kita hanya membahas 3 macam huruf. Huruf jazam. Sekarang kita pada huruf jazam. Satu fi'il mudhari', ada huruf jazam yang menjazamkan 2 fi'il mudhari'. Sebelum kita masuk kepada pembagian yang dua-dua ini, kita belajar dulu tentang tanda-tanda jazam. Kalau fi'il mudhari' itu dijazamkan, apa saja tandanya? Di sini saya datangkan ada 3, dan memang hanya 3 saja tanda, iaitu yang pertama adalah tanda sukun, berbaris sukun, ya. Sukun itu tahulah, sukun itu adalah baris mati. Baris mati di hujung fi'il mudhari'. Dan perlu ketahui bahawa huruf jazam ini khas kepada fi'il mudhari' saja. Dia tak akan masuk kepada isim, isim lah, ya, sebab hanya ada 3, ada harf, ada isim, ada fi'il. Jadi huruf jazam tak akan masuk pada isim. Okey, apa tanda jazam? Yang pertama adalah huruf mati. Contohnya yaj'alu menjadi yaj'al sebab ada huruf jazam lam. Tanda kedua adalah dibuang huruf jarnya, huruf illa dia, maksudnya bukan huruf jar, dibuang huruf illa dia, atau awi, ya, alif, waw dengan ya di hujung fi'il mudhari'. Contohnya yaqdi. Yaqdi ini adalah fi'il mudhari' yang hujungnya sebenarnya huruf illah, iaitu ada ya, atau sebanyak orang Arab juga mengatakan alif juga, ya. Kemudian ketika ada lam, maka menjadi lam yaqdi, dibuang huruf illah dia. Kemudian yang ketiga daripada huruf jazam, tanda jazam adalah dibuang nunnya. Nun ini contohnya kalau dia jamak, ataukah ada tambahan alif dan nun di hujung fi'il mudhari' itu, maka nunnya dibuang ketika dijazamkan. Contohnya yaf'aluna. Yaf'aluna ini ada nun di ujungnya, maka ketika ada lam menjadilah lam yaf'alu. Jadi itu adalah di antara kesan atau tanda daripada huruf jazam tadi. Okey, kemudian seterusnya tuan-tuan, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, kita masuk pada pembagian yang pertama dari huruf jazam adalah huruf jazam yang menjazamkan satu fi'il mudhari'. Di sini yang pertama adalah lam. Ini yang paling banyak lam, ya. Kemudian kedua lamma. Lam ini belum atau tidak. Yang jasa menafikan jugalah, ya. Contoh yang masyhur yang kita semua hafal di surah Al-Ikhlas, lam yalid wa lam yulad. Jadi lam di sini adalah huruf kepada huruf jazam, dan yalid asalnya yalidu, dia mati sebab dipengaruhi oleh lam sebagai huruf jazam tadi. Sama juga dengan yuladu, asalnya kemudian menjadi yulad sebab ada lam. Jadi lam yalid wa lam yulad. Contoh lain dalam surah Al-Fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam itu sendiri adalah soalan, adakah lam yaj'al kaidahum fi tadlil. Lam itu huruf jazam, yaj'al ini dijazamkan dengan tanda jazam iaitu sukun di hujungnya, kesan, iaitu kesan daripada lam. Lam yaj'al kaidahum fi tadlil, bukankah dia yang menjadikan tipu daya mereka itu sia-sia, ya. Tipu daya siapa ini? Tipu daya pasukan bergajah. Okey, kemudian yang kedua daripada huruf jazam adalah lamma. Lamma, minta maaf ada kesalahan baris, sebabnya baris atas itu di atas lam, kemudian mam itu bersyadduh, ya, biasalah, ya, salah type. Kemudian contoh ayatnya, kalla lamma yaqdi ma amarah, kalla lamma yaqdi ma amarah. Jadi yaqdi ini asalnya macam tadi, yaqdi panjang, kemudian dibuang ya dia, dibuang huruf illahnya sebab kesan daripada huruf jar lamma tadi. Okey tuan-tuan, kita pindah kepada huruf yang ketiga yang menjazamkan fi'il mudhari', satu fi'il mudhari', ya, iaitu lamul amar. Lam amar, lam perintah. Ada kesamaan dengan huruf sebelumnya iaitu lam ta'lil. Kalau lam ta'lil menasabkan, tapi lamul amar ini adalah menjazamkan atau membuat sukun fi'il mudhari' itu.
Apa bezanya? Secara makna beza. Apa bedanya ya? Berbeda. Kalau tadi lam ta'lil itu artinya supaya, untuk, tetapi pada lam yang menjazamkan itu, lam amar ini, dia bermaksud hendaklah, ya, hendaklah. Contohnya dalam Al-Quran, liyunfiq dzu sa'ati min sa'ati. Liyunfiq, hendaklah berinfak, dzu sa'atin, orang yang punyai keluasan harta, min sa'ati, daripada hartanya. Liyunfiq, hendaklah. Jadi itu perintah, ya. Contoh lain, falyunfiq mimma atahu Allah. Itu masih dalam ayat yang sama. Falyunfiq, hendaklah dia berinfak, mimma, dari apa yang Allah telah berikan kepadanya, ya. Jadi kesan pada huruf lam ini adalah sukun, ya. Kemudian huruf yang keempat yang menjadi huruf jazam kepada satu fi'il mudhari adalah la nahiyah, la larangan. Dalam Al-Quran kita ada dua la, satu menafikan, satu lagi melarang. Kalau larangan itu memberi maksud jangan. Contohnya dalam Al-Quran, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Jangan kamu jadikan tangan kamu itu maghlulatan, terbelenggu di lehermu, ya. Jangan jadikan, itu maksudnya ya, ini jangan kamu jadi kedekut, jangan jadi orang yang kikir, bakhil. Wala tabsutha, dan jangan kamu bentangkan, maksudnya terlalu dermawan memberikan. Kullal basti, dengan terlalu, ya. Maksudnya setiap ada barang yang dimiliki berikan kepada orang lain, padahal dia juga masih masih memerlukan, dan keluarganya juga masih memerlukan. Maka itu bukan jalan terbaik pada tahap tertentu, ya. Bukan terbaik, tapi pada tahap yang khusus, kalau sudah orang sampai kepada tahap yang khas, maka dia boleh berbuat seperti itu, ya. Sebagaimana sahabat memberikan banyak. Kadang-kadang ada sahabat yang memberikan semua hartanya di jalan Allah. Apa yang ketika Rasulullah tanya, apa yang kamu tinggalkan, mereka jawab, aku tinggalkan Allah dan Rasulnya. Kalau kita sampai tahap ke situ, maka ayat ini tidak masalah, kita boleh memberikan semua apa yang kita miliki. Tapi kalau tidak sampai lagi pada tahap, kepada peringkat makam, kepada makam sahabat, maka kita tak boleh seperti itu, ya. Ada yang untuk kita, ada yang untuk keluarga kita, ada untuk anak-anak dan isteri, dan ada juga yang kita sedekahkan kepada orang lain. Okey, tuan-tuan, itu bahagian pertama, ya, daripada fi'il mudhari' yang menjazamkan satu fi'il mudhari' tadi. Dan sekarang kita akan masuk kepada huruf jazam yang menjazamkan dua fi'il mudhari'. Dan minta maaf, suara saya agak serak, saya break 1 minit, ya, insyaAllah. Okey, tuan-tuan, minta maaf ada break. Okey, pada bahagian kedua ini, huruf yang menjazamkan dua fi'il mudhari' ini disebut juga dengan adawatus syarti. Dia ada istilah tersendiri, tidak sama seperti yang pertama. Kalau yang pertama tadi, bahagian pertama tadi yang menjazamkan satu fi'il mudhari', di situ tidak ada istilah tersendiri. Tetapi pada bahagian yang kedua ini dia punya istilah, iaitu dipanggil adawatus syart. Adawat itu adalah tanda-tanda alat-alat, dipanggil alat-alat syarat. Fi'il yang pertama yang dijazamkan itu dipanggil fi'il syarat, dan fi'il kedua itu dipanggil jawabus syarti, jawab syarat. Okey, tuan-tuan, kita santai sedikit, ya. Yang pertama yang dijazamkan, yang menjazamkan fi'il mudhari' adalah, yang pertama adalah in, ya, artinya jika. Contohnya dalam Al-Quran, kita sama-sama baca di sini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum, ya. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, in tansurullaha yansurkum, jika kamu menolong Allah, maka Allah akan menolong kamu. Itu janji Allah. Jika anda, tuan-tuan, perempuan, sahabat-sahabat sekalian, ingin ditolong oleh Allah, anda mempunyai hajat apa saja, maka tolong Allah. Dengan menolong Allah, maka Allah akan tolong engkau, sahabat-sahabat sekalian, ya. Bagaimana caranya? Dengan menginfakkan sebagian harta kita ke jalan Allah,
kepembinaan madrasah, pembinaan sekolah, pembinaan ma'had, pondok pesantren, pembinaan masjid, surau dan apapun yang berada di jalan Allah, ya, membantu anak yatim piatu dan lain-lain sebagainya. Kita akan menolong jalan Allah, maka Allah akan tolong kita juga, insya-Allah. Itu janji Allah. Jadi tuan-tuan, dalam ayat ini kita ada in itu adalah huruf jazam, dan fi'il yang pertama yang dijazamkan oleh in ini adalah tansuru. Kita bisa lihat di sini saya dah warnakan, ya. Untuk kursor saya ada masalah sedikit, jadi saya mungkin kita lihat sendiri ada warna biru di sini, tansuru. Jadi in tansurullaha yansurkum. Fi'il pertama yang dijazamkan adalah tansuru. Kita tadi belajar tentang tanda-tanda jazam. Apa tanda jazam di sini? Tansuru. Ada yang boleh jawab? Okey. Tansuru di sini tanda jazamnya bukan sukun tetapi apa? Dibuang nunnya. Asalnya tansuruna. Dibuang nunnya, kemudian sekarang ada nun dibuang nunnya, tinggallah diganti dengan alif, alif, ya. Yansurkum itu adalah fi'il kedua yang dijazamkan. Jadi ada dua fi'il mudhari yang dijazamkan. Fi'il kedua ini tanda jazamnya adalah tanda sukun. Kemudian yang kedua yang menjazamkan dua fi'il mudhari adalah ma, artinya apapun. Contohnya dalam Al-Quran, wa ma taf'alu min khairi ya'lamhu Allah. Dan apapun yang kamu kerjakan daripada kebaikan, ya'lamhu Allah, maka Allah akan mengetahuinya. Ya. Ini dalam surah Al-Baqarah ayat 197. Ma apapun. Ada dua fi'il mudhari yang dijazamkan oleh huruf ini, yaitu pertama adalah taf'alu, asalnya taf'aluna, dibuang nunnya, dan nun itu adalah dibuang tadi adalah tanda dia dijazamkan. Sebab kalau dia tidak dijazamkan, maka nun itu kekal menjadi taf'aluna, ya. Kemudian yang kedua adalah ya'lamu, dijazam jadi ya'lam. Itu adalah fi'il kedua yang dijazamkan oleh ma. Okey, wa ma taf'alu min khair ya'lamullah. Apapun yang kamu kerjakan kebaikan, Allah pasti mengetahuinya. Ya Allah. Okey, kita pindah kepada huruf yang ketiga. Huruf yang ketiga ini adalah min. Bukan min, ya, minta maaf, man. Kalau min tadi tidak ada pada huruf yang pertama yang kita pelajari, itu huruf jar. Kalau dalam kategori ini, kumpulan ini, di sini bukan min tapi man. Man itu siapapun. Man siapapun. Contohnya dalam Al-Quran, dalam surah Az-Zalzalah, ini masih surah pendek, ya. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. فَمَنْ يَعْمَلْ, dan barang siapa yang mengerjakan mithqala dzarratin, seberat zarrah, khairan, kebaikan, yarah, maka dia akan melihatnya, dia akan mendapati nanti di akhirat. Jadi di sini saya dah warnakan dengan warna biru fi'il yang dijazamkan, yaitu pertama adalah ya'mal, tanda jazamnya adalah sukun. Kemudian yang kedua adalah yarah, tanda jazamnya apa, tuan-tuan? Masih ingat, tuan-tuan, apa tanda jazam? Yang pertama tadi sukun, yang kedua dibuang nun, dan yang ketiga apa lagi tanda jazam? Yaitu dibuang huruf illah, dibuang huruf sakitnya, yaitu ya, atau dipanggil juga dengan alif maksurah. Okey, tuan-tuan, yang keempat yang menjadi huruf yang menjazamkan, dan sebenarnya bukan huruf, ini isim, ya. Nanti kita akan huraikan di hujung nanti. Mahmah. Mahmah ini bagaimanapun. Contohnya dalam Quran, wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litashara lana biha fama nahnu laka bimu'minin. Wa qalu, dan mereka berkata, ini dalam kisah Nabi Musa AS ketika pergi berdakwah kepada Fir'aun. Ketika sampai di sana, maka mereka berkata bahawa mahma ta'tina bihi min ayatin, bagaimanapun kamu datangkan ayat-ayat untuk berdakwah, mengajak kami untuk beriman, mengikuti kamu, mereka kamu beriman kepada Allah, tidak akan kami ikut. Tapi di sini bukan beriman, ini kata tashara, bersihir. Jadi bagaimana kamu datangkan ayat-ayat untuk mensihir kami dengannya,
maka kami tak akan beriman kepada engkau. Itu ya, kami tak akan percaya engkau, kata Fir'aun dan pendukung-pendukungnya, menteri-menteri dan orang yang mengikutinya, ya. Ini orang-orang kafir, ini orang-orang yang tertutup hidayah, orang-orang yang tertutup jalan kebaikan kepada mereka. Bagaimanapun anda akan berdakwah kepada mereka, maka akan tutup telinga, orang-orang itu tidak akan mendengarkannya, ya. Kemudian yang kelima daripada huruf jazam ini adalah aina, kemanapun. Aina, di mana atau kemana. Contohnya, aina ma takunu yudrikumul maut. Aina ma takunu yudrikumul maut. Di mana kamu berada, yudrik, kamu akan didapati oleh kematian. Jadi tiada seorang pun yang dapat lari daripada kematian. Mau lari ke mana? Mesti kematian itu akan mendatangi dia apabila telah sampai ajalnya. Okey tuan-tuan, di sini dalam ayat ini ada dua fi'il mudhari' yang dijazamkan, iaitu yang pertama adalah pada perkataan takunu. Takunu asalnya takununa, kemudian dibuang nunnya kerana dijazamkan. Yudrik asalnya yudriku, dijazamkan dengan sukun, ya. Yang pertama tadi adalah fi'il fi'il syarat namanya, kemudian fi'il yang kedua dipanggil fi'il jawab syarat. Kemudian yang keenam adalah ayyu. Ayyu ni kadang dijumpai dengan perkataan ayyan, ya. Jadi ayyan, jadi ayyam ma tad'u falahul asmaul husna, mana satu, yang manapun yang kamu berdoa dengannya, falahul asmaul husna, maka baginya adalah nama-nama yang baik. Dan tuan-tuan dan puan, ada yang perlu diperhatikan di sini bahawa kadang ayat itu kedua-duanya fi'il mudhari', sebagaimana tadi aina matakunu yudrikumul maut, dan ada juga ayat yang bukan semuanya fi'il mudhari'. Maksudnya yang pertama fi'il mudhari', yang keduanya bukan, seperti ayat yang ke-6 ini, ya. Ayat yang ke-6 atau huruf yang ke-6 ini, iaitu ayyu. Jadi ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Jadi di sini tak ada, bukan dua fi'il mudhari', hanya satu saja, iaitu tad'u. Yang tad'una dibuang nunnya. Kemudian falahu, fa itulah yang menjadi fa jawab, yang mewakili fa jawab itu tersebut, ya. Okey, minta maaf tuan-tuan. Di sini catatan sebelum kita berlatihan. Catatannya pertama adalah adawat yang menjazamkan dua fi'il mudhari', semuanya adalah isim kecuali in. Mana sebenarnya ada adawat tadi yang kita baca tadi, in, ma, man, ma, mahma, aina, ayu, itu adalah sebenarnya adalah isim kecuali in. Maka dipanggil adawat, alat-alat. Berbeza dengan tadi huruf jar, semuanya huruf. Huruf nasab yang sama ada masuk pada isim atau masuk pada fi'il, semuanya adalah huruf. Tetapi dalam kes ini, dalam kumpulan yang menjazamkan dua fi'il mudhari', tak semuanya huruf. Yang huruf hanya satu saja, iaitu in. Selain itu adalah isim, ya. Kemudian semua adawat tersebut adalah mabni. Mabni itu maksudnya apa? Tidak boleh berubah bentuknya. Dia tak boleh menjadi man, menjadi manu, mani, mana, man saja, mati saja hujungnya. Kecuali ayu. Jadi tuan-tuan, ayu inilah yang ayu ini satu-satunya huruf jazam yang menerima baris. Boleh berubah jadi ayu, ada huruf jar menjadi ayi, ada huruf nasab menjadi ayya. Okey, di sini istilah tadi ada waktu syarti, ada huruf atau isim yang menjazamkan. Kemudian kedua ada fi'il syarat yang dijazamkan, dan kemudian tiga jawab syarat, ya. Contohnya intan surullah, di sini intan surullah, ini adalah huruf atau ada waktu syarti. Tansuru itu fi'il pertama, yang surkum adalah fi'il kedua. Faman, man itu adalah ada waktu syarti, tapi itu masuk dalam kategori isim. Ya'mal adalah fi'il pertama, dan yara adalah fi'il kedua yang dijazamkan dengan dibuang huruf illahnya. Okey, jelas insyaAllah tuan-tuan. Jadi kalau ada tuan-tuan yang tak jelas dalam dalam rakaman ini atau dalam materi ini, maka tuan-tuan boleh menghubungi saya melalui WhatsApp, melalui email, ataukah dalam Facebook, dan saya akan tuliskan di bagian keterangan video ini nanti, insya-Allah. Dan ataupun ada di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ingin mendapatkan slide ini,
yang ingin maksudnya betul-betul serius untuk belajar bahasa Arab, serius untuk belajar, maka tuan-tuan boleh meminta kepada saya salinan atau kopi PDF-nya ya. Saya akan PDF-kan ini supaya tidak berubah. Saya akan, tadi ada kesalahan tulisan, tadi ada yang lari tulisannya, saya akan betulkan dulu, saya akan betulkan tempatnya, kemudian saya akan PDF-kan dan hantar kepada tuan-tuan atau perempuan atau sahabat-sahabat dimanapun berada jika ingin serius untuk belajar bahasa Arab. Dan saya tekankan di sini bahawa huruf ini adalah huruf yang penting. Kalau tuan-tuan, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian ini belajar bahasa Arab, harus mengerti tadi itu. Yang pertama pembagian kalimah, kemudian ada huruf najar, ada huruf nasab dan huruf jazm ini. Kenapa? Sebab 3 macam huruf inilah yang mempunyai fungsi tersendiri. Selain huruf yang 3 ini, dia tak mempunyai fungsi seperti itu. Tidak ada fungsi khusus menjadikan perkataan itu berbaris bawah, atau menjadikan perkataan itu baris atas, atau menjadikan dia baris depan. Tidak ada. Yang ada hanya 3 huruf ini saja, iaitu huruf jar, huruf nasab dan huruf jazam. Oleh kerana itu 3 huruf ini wajib dihafal. Wajib dihafal ya. Wajib dihafal dan wajib diketahui fungsinya. Ya, tuan-tuan. Okey, sebelum kita tutup, kita buat latihan dulu. Kita latihan. Apa latihannya, tuan-tuan? Latihan di sini adalah kita ada kolom huruf jazam dan tanda jazam. Jadi dalam ayat yang ada di situ, silahkan ditandai atau ditulis apa huruf jazamnya dan apa tanda jazamnya. Kita dah belajar tadi tentang tanda jazam, ada 3, iaitu yang pertama sukun, yang kedua dibuang huruf nunnya, dan yang ketiga dibuang huruf illahnya. Itulah tanda jazam ya. Okey, tuan-tuan, silakan, dan saya bagi masa 1 minit. Saya break dulu 1 minit ya. Saya Okey, tuan-tuan, puan-puan, macam mana? Bagaimana, sudah dijawab? Ya, okey. Kalau dijawab, kita jawab sama-sama ya. Pada slide yang seterusnya. Okey, di sini jawabannya adalah yang pertama, huruf jazam yang ada di ayat pertama itu adalah lam. Lam. Apa tanda jazamnya? Sukun. Pada tunziru, asal dia adalah tunziru, kemudian setelah dijazamkan oleh lam, maka menjadilah tunzir ya, tunzir. Sawaun alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama ada atas mereka itu, adakah engkau memberikan peringatan kepada mereka ataukah tidak kau berikan peringatan kepada mereka, la yu'minun, tidak akan beriman, mereka tidak akan beriman ya. Kemudian contoh yang kedua, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, dan surah al-fil ayat pertama ya. Apa huruf jazamnya? Lam. Apa yang dijazam, apa tanda jazamnya? Dibuang huruf illa. Asalnya sebenarnya tara panjang, ada di situ ada ya, tapi ya-nya itu dibuang. Kemudian yang ketiga, fa lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar. Fa lam taf'alu, jika kamu sekalian tidak dapat melakukannya, wa lan taf'alu, dan kamu tidak akan sanggup melakukannya, fattaqun nar, maka takutlah kamu ke atas neraka, takutlah kamu akan neraka, azab neraka. Dan di sini huruf jazamnya adalah lam, sama tadi lam juga, ada 3 kali lam lah ya. Ini soalan yang paling mudah. Memang terlalu lah kalau tak tahu ya, insyaAllah. Jadi fi'il mudhari'nya adalah taf'alu, asalnya taf'aluna, dibuang nun dia. Kemudian yang keempat, walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum, walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Apa huruf jazamnya di sini? Huruf jazam adalah lamma. Lamma ini huruf jazam dan masuk pada fi'il mudhari', dan fi'il mudhari' itu disukun sebenarnya, yadkhul di kasrah di sini bukan berarti fi'il mudhari' itu dijar. Tidak ada fi'il mudhari' yang dijar ya, tuan-tuan. Jadi kalau kita jumpai dalam Al-Quran ada fi'il mudhari' yang dijar, itu maksudnya baris bawah atau baris kasrah yang ada pada fi'il itu atau pada hujung fi'il mudhari' itu adalah sebenarnya adalah sukun. Kenapa di baris bawah? Li'iltiqa'is sakinaini, itu istilah dia.
sebab bertemu dua huruf mati. Jadi tidak boleh bertemu dua huruf mati, ya, kecuali dalam waqaf. Waqaf itu tak masalah. Okey, kemudian seterusnya adalah wa idza qila lahum la tufsidu fil ard. Wa idza, dan apabila qilahum, dikatakan kepada mereka la tufsidu fil ard, jangan kamu membuat kerosakan di bumi. Apa huruf nasab jazamnya adalah la, jangan, ya. La itu dipanggil la nahiyah. Fi'il mudhari yang ada selepas la itu tufsidu. Tufsidu satu fi'il mudhari saja di sini. Tufsidu, dan dia dijazamkan. Apa tanda jazamnya, tuan-tuan? Tanda jazamnya adalah sukun, dimatikan waw dia. Bukan sukun, minta maaf, dimatikan, bukan matikan, buang nunnya. Dah ada jawabannya. Okey, jadi tuan-tuan, kita ada contoh berapa 5 latihan di sini. Yang pertama lam, kedua lam lagi, ketiga lam, yang keempat adalah lama, yang kelima adalah la. Itu dipanggil la nahiyah, la larangan. Jadi itulah dia pelajaran kita hari ini. Kita telah membahaskan 3 huruf yang sangat penting dalam Al-Quran, yang wajib kita ketahui kalau kita ingin mengenal bahasa Arab, kalau kita ingin menyelami bahasa Al-Quran. Dan insyaAllah step by step kita akan belajari, dan tuan-tuan silahkan dirujuk video-video sebelumnya supaya kita dapat memahaminya, insyaAllah, ya. Minta maaf atas segala kekurangannya. Suara saya yang serak, mau hilang suara saya, ya, minta maaf. Kemudian tulisan-tulisan tadi yang ada yang tergeser dari tulisan asalnya, ya, itu walau alam kenapa boleh tergeser seperti itu. InsyaAllah pada bagi yang menginginkan file ini, saya boleh bagikan dan akan saya betulkan dulu yang salah tadi. Jadi terima kasih telah menonton, dan nantikan video selanjutnya kita akan bahas tentang isim-isim yang penting dalam Al-Quran, bentuk-bentuk isim. Ada video sebelumnya tentang isim juga, dan akan dilanjutkan lagi. Dan tuan-tuan, yang sebelum saya tutup, saya menyampaikan bahawa kami sedang merintis pembangunan Ma'had Pondok Pesantren di Pinrang, Sulawesi Selatan, Indonesia. Jadi bagi tuan-tuan yang ingin bersedekah membantu kami dalam membina pesantren ini, kami mohon bantuannya, ya. Mudah-mudahan dapat terlaksana dengan baik. Dan sekarang kita telah mendapatkan beberapa tanah dan masih perlu diperluaskan lagi. Okey, saya kira itu saja dulu. Mohon maaf atas segala kekurangan, ya. Mohon maaf, ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.